Ŋiɛc ɛn luɛɛl yiëndɛ në Nhialic, na ye të cïn a cɔl thïn, ke lɔ. Ku kë bä la lueel bä gäär kɔc piɔ̈ɔ̈th, ɛn ë cï jam ɛn cï bï gɛ̈t buk, bä gäär kɔc piɔ̈ɔ̈th. Thiëëc na ye pïïr. Ke töŋ tɔ̈. Alec Nhialic arëët, ku cï jam ë tënë nhiaar, nɔŋ ka piɛth arëët cï ke lueel. Ku paan ë cɔl paan ë Sudan, Southern Sudan, ë paan cï paan yen aya, Nhialic yen ya yiëŋ de gam, bï kë cɔl Bera bï yen kɔc. Bera yen tɔ̈ në wɔɔk Mathiɔ̈k. Aca ciëër buŋ thɛɛric, acï cɔl standard bread, standard Nhialic wala standard raan, standard bread. Ku jɔl a bɛ̈n tï, yen ye kë tueŋ, kë kaar nɔŋ week, nɔŋ kënë cï Akëm Deŋ acï jam tën arëët Akëm Deŋ, kë cï lueel ke thiekic week we abun. Abun anɔŋ secret kënë Nhialic. Na kënë secret de Nhialic yöök, ke yïn cïn kë looi. Yïn bï secret de Nhialic aba dhil yöök yïn ya abun. Ba dhil lɔ̈ŋ aba yöök. Thööc thöny bï yïn lɔ ɣɔn tënë, aye thiëc akut en kë bishop Riton. An, ee kën jam ba ya bishop. Lakin ë cuk tääu akɔ̈u. Lakin ɛn acï köl, kë ca thiëc nɔŋ Nhialic ɣɔn, luɛl yen aluɔi, acï bï gam në Nhialic. Na wën, a dhaŋ yöök, ɛn a rɔt yöök tɔŋ, guɔ luel, yïn Nhialic, na ye kënë ye luɔidiɛ̈, kë dun ɛn cï riɛl, ya cɔk ŋɛny Joshua, ku jal a tɔŋ, go tɔŋ a rɔm ë tuŋ tïc, ku le rɔm ë tuŋ tïc, ku cï rɔm diɛn tän thïn. Yïn den ɣɔn wëlë, ɣɔn wëlë. Ku jiëny ye rɔm kënë wɔ jiëny jɔl a ŋadï, jiëny Thoma yï dït tën. Jiëny cɔl Ajana. Ee jiëny cie riɔ̈ɔ̈c. Lakin guɔ jam acï bï ya riɔ̈ɔ̈c. Na ɣɔn la thiëc an nyan diac, jal ɣɔn wëlë thaa 12 ku gal ë, jal ɣɔn kamic, go lueel yeŋö? Go lueel an, kɔc aa luɛ̈n tɔŋ, bï kɔc la kar, ee cï ciɛɛt kë bï bɛ̈n tëdiɛ̈n. Ë ke cï thɛk awën, akïn tïc, ke la tïc tën, ku le tïc tën. Ëköölë, en ke can dhaŋ jäl kan piny, ku jäl bɛ̈n thukul. Kë ca looi ë ruɔ̈nkë, Nhialic kaar wëu guɔ̈pdiɛ̈ run ke dhetem kɛn pur, paan ë cɔl ka Manyoro. Macurua tɔ̈ man ë cï raan cï ku tɔ̈ wän raan rɛ̈t thïn. Aɣɔn tɔ̈ wëu yök thïn ɛn bɔ̈ thukul yic thïn, Pentecostal. Ɛn cï wëu ciɛc ake yök kam pur ke dhetem ku yök wëu ku jäl bɛ̈n ë thukul yic. Ee Nhialic ke juiir en ba looi kënë, ba la piööc jɔŋdït Nhialic. Na kööl ɛn jɔl tɔŋ rɔt gɔɔc, jɔl rɔt gɔɔc ke wɔ tɔ̈ tök wën John Garang Mabior, jɔl lɔ Ethiopia, le ku yuk mazika, ku kuɔth tuŋ, ke tuŋ ë gɔɔc lueel ai wä kuan cï lueel cin. Ben ayam jal lom ku cï buk wɔ piny jɔl buk jɔl bɛ̈n bum, kuɛn kuën ɛn läŋ arëët. Tɔŋ aloi rɔt madhalat, anyiɛc kɔc acï ke lɔ wek tääu cän mu jɔl cuɔl ŋic, ku jɔl aŋuc cak. Aca raan yï pe tuɔɔc bï baai la ruëny piny, go lɔ. Le rɔt cuɔl. Kërë bï buŋ de Yithaya nebi. Ënë ke jäl ɛn ë nyic kë loi rɔt. Thiëëc Nhialic pïïr. Ke lɛ̈k wek ë man thiɔ̈k, paan Junub ëbɛ̈n bei, lakin kë tueŋ ë yen akuɔckë, wok kën Nhialic bɛ̈i. Ai kɔc diäk, ke kë lueel ka bï miööc gam, miööc ye miööc ŋö? Aya lɛc ëbɛ̈n. Bï ya lɛc gam, lakin akën looi. Ku jɔŋdït lɔ jik cï bɛ̈n atɔ̈ kën wɔk. Atɔ̈ yen ke yen Nhialic ë cɔl apiööc ba la kuën. Ku ba kë luɔi ba looi. Kɔc ɣer ka cä kuny ye buk kën buŋ tɔ̈ wecin kën piŋ, lueel pääckɛ, pääckɛ, em de tɔŋ cï kuɛny bei. Nhialic cam cök. Lakin man thiɔ̈k na lɔ Thudan acïn raan tɔ̈ cök. Be lueel, Nhialic lueel, agut cuëëc. Kë yen kë lɛ̈k we, wek jɔl wä liec, lɔ̈m ke thil Nhialic. Thil Nhialic cï lɔ̈m, Na jɔ lɔ̈ŋ aa looi ku cï tɔ̈ thïn ya bun, yïn ka ŋäär. Yïn alë bï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke yïn ke looi yïn cï piny Nhialic. Yen bï lɔ nɔŋ yïn dï, kë cï kɔn. Nhialic acï yïn yïn, mapi. Yïn ka kɔŋ Nhialic kɔɔr ba yök, ba jɔŋdït Nhialic ba yök yïn dï. Acan ŋu, ɛn acï lɔ̈ŋ arëët, go acɔl lɔ̈ŋ arëët kuany. Acan anɔŋ kë ca yök kë loi rɔt, kë loi rɔt ye thiëëth nɔŋ ɛn, nɔŋ yï bï cï piŋ aa yï ŋa kuɔk lɔ̈ŋ arëët, ba yï ba nyic. Ɛn läŋ wän raan, ɛn nïn wän raan ku guɔl alɔ̈ŋ rokï, ɣɔn miäk duur kɛn jɔ lɔ, jɔl a la tai tïtï, kɛn jɔ waragɛ la yök, waragɛ ŋɛ̈t yök. Waragɛ ŋɛ̈t jɔl a kuɛɛn, ke tɔ̈ buŋ de Korintho. Korintho de rou, chapter 5, ku gɔlë cök 11. Aluel na ye raan ye tɔ̈ në Yecu Kërtho, ke kë cï ca jöt, ka thɛɛr aa jäl. Nhialic ë tɔ̈ në Yecu Kërtho yic, ku cï piny riääk nɔm. Bï kɔc ke piny nɔm bï ke bɛ̈i nɔŋ en, ku cï ke näk. Ku jɔl kɔc yiën ë luɔi, na jɔl Nhialic jɔl tɔ̈ Yecu Kërtho yic, jɔl piny nɔm, jɔl bɛ̈i nɔŋ en. Ku jɔl luɔi yiën yïn kë riɛlkë. Na la buŋ Jɔn bï la yök, cï Yecu lueel, lueel ɛn ku Wä, Wä cök. Wël yak looi aa ka cï yïn Pilip, ka cï ka cï aa ka ka wɔ. Man tɔ̈ ayic. Na Yecu Kërtho tɔ̈ në yic, yïn cï dhiëëth yïn jök. Jiëŋ jal gam wään naan cï de kë cï gam, jɔl adït jɔl bɛ̈n bei. Cï Nhialic wä bɛ adït në ŋäth ë pïïr, ë cïn de Yecu Kërtho wën cï rɔt jɔt në thuɔɔu yic. Cï Nhialic ë Jiëŋ cï kɔc kï gɔl cuɛi kiir ku cuɛi thɔn. Ɣɔn ke an, ke tïŋ acök, jɔŋdït acï wo bɛ̈n. Na jam kɔc cï tënë luaak ba lɔ̈ŋ, ke riɛl ë Nhialic abɔ̈ ba bï yök. Abï bï yök tɛ̈ɛ̈n. An cï bï lɔ wän abï cïm de kathil tɔ̈ pïïr Taban. Go wa lor madhik, ku jɔl ŋɛɛr alum lɛ, go miɔɔr. Go lueel, cuk raan kɔc wel, ee wël ë nyin ɛn. Ku acïn Nhialic bɛ wel. Ee kën wel, ee kën dï. Ee cïn Nhialic wel, cï wel, cï wel, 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 wel pe ŋɛn nyin ke, lëu nyin lëu. Wɔ nyic kë loi röt. Wɔ tɔ̈ apiɔ̈u wei lɔ̈ŋ. Nhialic cï looi. Yen ka cï kɔc ɣer bï la bɛ̈i. Gäräŋ Mabiöör ë lueel ëlë ke cuɔɔc yï këden looi, looi, ë la guɛl ya. Na ɣɔn jɔl mony Lëŋlith jɔl bɛ̈ny, acï cï ku Canterbury, jɔl adhiɛl, atɛ̈ go jiëc ku loor, ku le nyuuc akë tɛ̈ kanitha yic, ke ka jël ku rep bɔ̈ rökï, bï ku nyuuc yï keek. Go jal yɔ̈ɔ̈k ku lueel, yïn, wek aabï kɔc bɛ lɛ̈k Nhialic. Nhialic ëbɛ̈n në week, muk apiɛth. Cie Nhialic pïïr. Nhialic tök ënë wok, akɔɔr bä nyic apiɛth week. Töŋ yen ë daak ënë ke kaar cï Nhialic bä yök. Jɔŋdït Nhialic läŋ ka bä yök. Ka bä yök, kë cïn kë nuan week, lɛ̈k week. Acïn dɛ peei, ku ba wek en ka bï wek kɔc mat yiic. Bï ya tök, ë man thiöök jam ɛn tënë, ɛn yuur thok, lueel an, Nyamathi, kɔc aa cï jiëm kënë, në wek. Kɛn cï kek akek aa kɔɔr ke bï nyaai. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ cï ye tribalism, cak aa bishop, cak ba ya ŋaak acïn. Cak ë bɔ̈ gam piɔ̈u. Cän ë kɔɔr Junub ya tök. Wek aa jiëŋ, wek aa yen ke yɔ̈ɔ̈c. Buɔi ke ba Nhialic gam arëët, ku ba kënë ya tääu dɔ̈ɔ̈r. Na cak raan bɛ̈n yen kë bï looi, ŋö ku ŋuɛ̈n ŋut nyin ke yï ke cï nyin ku lɔ, ku lɛ̈k yen gam pan Thudan akɔɔr Nhialic. Ee pan Nhialic. Ku ka cï Nhialic bï lëu kɔ̈k abï ye week, yen ke kë lɛ̈k week. Yen ke lɛ̈k week, week kɔc ke bï yen tɛ̈n Kenya, yen ke wäär bɛ̈n en, electorate, cä lɛ̈k rem thiin tëde, ku lɛ̈k kënë, yen ke ne an, Mary Acol, an, lɛ̈k week. Mary Acol ke ka ke yɔn luɔi cït luɔi. Ee yï wën ë luɛɛl ke tiŋ cï miɔ̈c. Ke miɔ̈c. Wën yen ë dïn, wën dïn ë yak keri. Ɣɔn bï yen, bï wën yen ke kaŋ yök awël. Wɔ yök kë loi Nhialic, kë loi nɔŋ Jiëŋ. Kɔc tɔ̈ cïïr kɔ̈u cï ke lueel ë buŋ de Yithaya, ee cï lukë, yen ke tɔ̈ Kërtho ku tï, bɔ̈ Nuɛɛr, bɔ̈ Jiëŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku bɔ̈ Barial. Lakin ke kɔc kɔ̈k kedhie acïn raan töŋ ba yök, aa kɔc diäär tɔ̈ tueŋ kïr ku duk, kɔc ke duk ken ka lɛc kï. Ku aca gäm ke ku lan ku buk dhil lɛɛc, buk lɛɛc Nhialic, buk lɛɛc Nhialic. Kë cï looi ë këriëëc, kek aa ke yï kɔc ke thiëëk ku yïn ke kë camkë. Ku lek bɛ̈n, agut en bï baai bɛ̈n bï ye bä yam, bä ye bï guɔ̈r piny. Na kë cï thiëëk, ke Nhialic cï kuɔny, cï nyuɔ̈th kɔc. Këdït bï Thudan bei, cï päl. Ku në ke cï röt looi kɔc ŋö, ɣɔn bï kɔc ë lɔŋ agɔ̈cï, gokï lɔ Nuɛɛric, gokï nääk ɣɔ̈k. Jɔl kɔc ë cuëëckë, ke jɔlkë nääk töŋic. Jɔlkë nɔ̈k. Të den piɛth bä ku cï ku rɛ̈ɛ̈r tïric. Kë looi, ku ke kë ku tɔŋ kënë cie ke kë Nhialic, cie kë abac, kë cï Nhialic juiir ka bï tuɔl. Të bï luɔi rɔt ë kë, ku të bï luɔi rɔt ë kë, ku të bï luɔi rɔt ë kë. Yen ka cɔk we tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, acï lueel we bï thiɛɛi. Lueel kɔc cie cï thiëëc wei, abäk ke kuɔ̈t yiic. We cï tɔ̈ bac yïn man thiɔ̈ɔ̈k. Laŋkë lɔ̈ŋ ë wei. Kën acï ka ambassador lueel, laŋkë, pe paan cï bï kɔc. Ba ye bɛ̈n bei wën thɛɛr, kënë Nhialic ë tïŋ cɔɔl cï. Kënë Nhialic tïŋ. Nhialic ë tɔ̈ kënë wek tënë wek tɔ̈, ë tɔ̈ tënë wek bï kek tënë can paandï. Wek abï lɔ thïn ke we cï asapi, we cï waak riɛm ë Yecu. So, alë bï wa lɔ̈ŋ, wa bï lɔ̈ŋ paan Thudan. Bï kënë bï Nhialic bï bɛ̈i. Bï nyaai kɔc cök ke kɔc ke nɔŋ tiɛɛl tɔ̈ ke yiic bï guaak wei. Bï kɔc mat yiic bï aa tök. Amen. Paan Thudan ye piŋ tï, yen ka ke mïn ë baai, bï baai bɛ̈n kuɛth thïn. Amen. Bï raan ëbɛ̈n aa nïm ciɛth thïn. Ku anyic Nhialic kë yen ë lueel ë buŋ de Yithaya ɣɔn bï akïn jäl ënɔ. Anyic Nhialic kën wek ke lɛ̈k wek, wek mïth. Wek lɛ̈k wek abun. Abun, na yïn ë abun, nyic rɔt kööl ba Nhialic kɔɔr. Kɔɔr Nhialic ba yök. Luel yak kɔɔr ka ba yök, yak thiëc ka bï yök. Kɔɔr Nhialic arëët, na lëk ka cï kɔc nïïm, ku lɛ̈k kɔc këdë, ke ke kɔc wel, ee kɔc wel. Ba kɔc wel riɛl Nhialic tɔ̈ këde yïn. Ku acï lëu ba kɔc wel, ke yïn cïn Nhialic thiɔ̈k, ke yïn cïn bɛ dït, bï bɛ dït ë Yecu Kërtho, bï bɛ caa ciɛth Nhialic. Alec kë cï rɔt lueel në lueel akëm diŋ tënë cï lueel jam jik. Ei, yïn aa ye lueel ku kek aa ye kɔc muk. Na cï yïn lueel ka muk apiɛth. Na cï muk apiɛth ke yïn looi, yïn looi këpiɛth. Aca lueel ë kɔn luɛl kɔc piɛth, ke ka ye paan piɛth bɛ̈ɛ̈i. Good people bring good country, nation. Ku bad nation, bad people bring bad nation. Ku duɔ̈kkë lɔ thiɛɛt, lɔ thiɛɛt, ku luɔi kë kuckë. Thiɛɛt nɔŋ kɔc ë puli, nɔŋ raan cï lueel ɣɔn Africa, lueel, politics is a good business, but it is done by dirty people. Thiɛɛt apiɛth ë wël, ë kë cï tök rou, lakin na cï kɔc rac la thïn ka kuëlic. Bï kɔc nɔ̈k. Bï kɔc nɔ̈k. Ku cï kura ku we cien ku riɛl piɔ̈u rac, yï bä raan wei. Kë ŋa rac, be rac cä lɔ. Kë raan abï wok. Ku ka cä yɔ̈ɔ̈k pol piɛth. So, kë yï duɔ̈k thiëëth, duɔ̈k man këde. Cakë Nhialic tɔ̈u piny. Cie Nhialic piny. Yïn bï kë bɔ̈ ke ye kën thiëëth, aba dhil nyic, ku ba thany thok ëmääth. Ku kë bɔ̈ ke ye kën Nhialic, ba dhil nyic, ku ba tɛ̈ɛ̈k ë dhëlde. Cie Nhialic piny. Ka cï we cï kï. Cie Nhialic piny. Ku kë cɔl kööny ë rac nɔŋ Nhialic. Nhialic acie piny bï luɔi kööny, anyic käŋ arëët. Yen ke cath nhial ku piny. Ku luaar yen ban bɛ̈n ë ŋa lueel raan thiinë, ɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r thok ba jäl piny nɔm. Ku röl jam nhial kerou, kë jam ë thoŋë, ee wëi cï mic kɛn nhial. Ba nyic ku cɔl nyindï cɔl lui apiɛth, ba ke loi rɔt ba nyic nhial ku piny. Wën ke kënë cam arëët, riɔ̈k ba cï nyiɛɛi kulu kulu ku röör, ku jäl wëi cä bɛ̈i, lek bɛ̈n, ka cï jäl guɔ nyindï kɔn nɛn. Kɔn nɛn kääc nɛn ku acï jäl ŋïn ke nyin guɔ piny guɔ rɔt nyuɔɔth thïn arëët, cïn kë tɔ̈ ke nɛn. Ku jäl piɔ̈ɔ̈th nɛn. Ke yen Nhialic ë tɔ̈ thiɔ̈k, cï mec. Ë yɔ̈ɔ̈k ë thiɔ̈k arëët. Ë yɔ̈ɔ̈k ë thiɔ̈k arëët. Lakin acie wëi kuɔ ë yen nyic. Ba kë loi rɔt lɔŋ cï bä nyic, ku kë loi rɔt lɔŋ. Kööl en acï kë loi rɔt tït nhial tɛ̈n, ku kë loi rɔt piny ë cä nyic. Thaa thiin tët koor, lakin acï kɔc bä dac nyic. Acï kɔc. Nhialic anɔŋ kë looi piny, cie Nhialic piny. Yen du lɛ̈k wek, wek Sudanese kä, wek Muɔnyjäŋ cä ke tïŋ tënë. Sudan, diɛŋ ka dït nyin, duɔ̈n rɔt nyuɔɔth ke yïn dït nyin. Raan ëbɛ̈n ariöc, ku jɔ rɔt looi ke raan matiɛɛl. Lakin na ye rɔt looi yïn raan piɛth, ka bɔ̈, anɛn kë la yök akuëër yïn. Acän ŋö raan riɛt yen ka na ye län cï anyaar ku köör, ke raan riɛt ka ye thany rɔt. Në alë bï rɔt thany wek, acän cï gam piɔ̈u. Ku pɛ̈n ke ŋadï, paan Sudan nɔŋ tribalism, aca gɔl ku wä Deŋ Nyaar, ka wä nyic gabila tök ku rou ku diäk ku ŋuan. Nyic ku piɔ̈u ke loi rɔt. Raan cï Deŋ Nyaar ku Garaŋ Mabiöör acäk bï yök. Lakin atɔ̈ wei yic. Ke miɔɔc nyic, themkë ba lɔ̈ŋ arëët bï paanda bï nyic. Cie Nhialic piny, cïn aduel ambassador alɛ̈m ku yen, wɔ bï lɔ̈ŋ yen, wɔ bï lɔ̈ŋ ler wɔ bï lɔ̈ŋ ba paan Sudan yen ke bï wɔ thɛɛr. Cie Nhialic piny. Kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n atɔ̈ ke paan cï wok ë. Bï Nhialic bï piɔ̈u käi në ba. Në jɔŋ ë buk cöök bï jäl. Ja wäär ke yï lir piɔ̈u yï maŋök, cie wek ye mac wäär, wek ya tem, kek aa ke cï cöök yï kɔc rɛ̈ɛ̈r yï raak. Acuk kɔn bɛ̈n abɛ̈n, ka jam. Kek aa ja kɔc nïm, kek aa cï lɔ Babilon. Paandït yen riɛth adït ë ja. Kek aa yï kɔc ka, ŋadï, yï raak ë tɔŋ rɔt yï paan ë tëmɔ. Kë lɛ̈k wek acän Nhialic acï jam lueel Junub, yen ka ba yen Nhialic. Ka bï Nhialic yen alɛɛc. Lakin tɔŋ aba gam ba yen kɔ̈k kuc. Cïn yï buk bɛ la bɛ̈i. Nɔŋ yï buk ciɛɛu cök dhöl bï jäl. Buk mat ë thok. Buk Nhialic lɔ̈ŋ në ëkööl ë läŋ ka piɛth, bï Junub bï la baai, ku la baai mazika dï dukur. Bï lɔ kën wɔ. Bï lɔ kën wɔ, cie Nhialic pïïr. Buk dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ny, buk nyuɔ̈th piny nɔm, cie Nhialic pïïr. Acän ŋö Nhialic ë tɔ̈ kën wɔ, Wɔ Nhialic tɔ̈ kenë wɔk, abuk nyuɔ̈th piny nɔm. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Wek ca ke leec. Amen. Anan ka bä lueel ke duɔɔr ke buk jäl. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen aa ka dhiën bï ke caal bï, ke ka bï tɔ̈. Ku jɔl a bï kɔc ke dupiööc bï ke jɔ bä lɔ to the next items. Ku bï raandït bï lɔ̈ŋ bï jɔ guur. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen babada Solomon Akim Deng, Majuc acï dupiööc acï ke yiën $100. Susan Amol Amol Atem acï dupiööc acï ke yiën $50. Family, kënë dukunyde acï dupiööc acï ke yiën $200.